Hnub no yog hais tias peb xav kom peb lub neej nws zoo tiag tiag ces peb yuav tau kawm kom nws ntau tshaj plaws. Yog hnub no koj kawm ntawd tsis tau txhais hais tias nws yuav pab tau kom koj lub neej nws zoo tshaj qub tuaj, muaj nyiaj tshaj qub tuaj, tab sis yog hais tias koj kawm lawm ces nws yuav ua rau koj hloov tau koj tus kheej, yuav ua rau koj hloov tau koj tus cwj pwm, hloov tau koj kev hais lus, koj kev noj nyob kev xav. Zoo li hais tias hnub no yus lub neej nws tsis hloov, nws tsis raws li yus lub siab xav, vim rau qhov hais tias yam uas nws tav yus txoj hau kev nws yog yus tus kheej. Hnub no yog peb xav kom peb tau ib lub neej zoo dua, muaj nuj nqis dua, peb xav kom peb tau txhua txhua yam uas nws zoo tshaj tam sim no, tab sis yam uas yuav hloov nws yog peb tsis kam hloov peb tus kheej. Peb tsis kam hloov kom peb tus kheej nws tsim nyog tshaj, kom nws tau txais txhua txhua yam uas nws muaj nuj nqis tshaj zoo li hais tias yav tas los. Hloov tus kheej nws yog ib yam uas nws nyuaj tshaj plaws, vim rau qhov hais tias peb ib txwm loj hlob los zoo li cas lawm ces peb yuav coj, yuav nyob, yuav noj li ntawd, yuav hais lus li ntawd, yuav xav li ntawd. Hnub no yog koj xav hloov koj lub neej tiag tiag, tab sis yog koj tsis kam nrhiav kev kawm paub rau koj ces nws yog ib yam uas nws yuav nyuaj tshaj plaws thiab yog ib yam uas nws yuav pab tsis tau rau koj. Muaj tej txhia yuav hais tias kev kawm nws tsis tseem ceeb, tab sis kev kawm nws yog ib yam uas nws tseem ceeb tshaj plaws. Nws tuaj yeem coj tau yus tus kheej mus rau tej yam uas nws zoo zoo, thiab nws muaj tuaj yeem coj rau yus tus kheej mus rau lub neej uas nws vam meej, ua rau yus lub paj hlwb, ua rau yus kev xav nws thuav deb thuav dav tuaj. Thaum koj muaj kev kawm lawm koj paub ntau tsav ntau yam, ces thaum no koj nqes tes mus ua yam no yam tod ces koj muaj nyiaj tuaj. Feem coob cov tib neeg muaj nyiaj lawv yeej ua li no lawm thiab lawv yeej coj li no. Yog hais tias hnub no koj nres ib hnub koj tsis kawm lawm ces txhais tau hais tias koj poob qab. Qhov no nws yog ib qho kuv xav hais tias hnub no yog koj xav kom uas koj lub neej zoo thiab hloov tiag tiag ces yus yuav tau kawm tas li tas li. Vim rau qhov hais tias tsuas yog muaj txoj kev kawm mus nkaus xwb thiaj li yuav pab tau kom uas koj lub neej nws zoo, pab tau kom koj lub neej nws hloov pauv, pab tau kom hais tias koj tus kheej nws zoo tshaj nws txawv tshaj tam sim no. Yog li ntawd txhob hnov qab txoj kev kawm na, rau siab ntso kawm.